Uani aallakaatitami sammissavarput qalipaasartoq Else Marie Sørensen Petersen juulleriartornerani piareersaatai eqqartussagatsigit. Minnerunngitsumik aamma aallakaatitap taassuma kingorna akilinermut ikaarsaassaagut, taakkua juullimi pilluaqqusissammata. Juullimut qilanaarnaq ilaa. Ilaquttagut tikinniartut. Upernaami aasariartuleraa maajip 21-ani 1976-imi Else Marie Ilulissani inunngorpoq. Ukiullu 21 maani Nuummiissimalerluni. Else Marie Sørensen Petersen titartaanermik nuannarisaqartuuvoq. Titartaaffinnaaminiitillugulu juullip misigitittagaanik oqaluttuartippara. Juulli uannut isumalerujussuuvoq. Isumaqartuaannarpoq aamma meeraqalerluni aamma soorlu. Isumaqarnerujunngortutut misinnartartoq. So, juulleriartuleqaagut aasiit juullimut pikialaarneq, juullimut qilanaarneq. Juulli isumaqarnerusutullusooq ittarpoq meerartaqartillugu. Else Marie Aantullu sisamanik meeraqarput. Ukioq mannali juulli allaanerusoq misigissavaat. Ukioq manna juulli pissanganaaluppoq ima ernutaqartaarnikuugatta. Meeqqatta angajullersaat. Meeqqatta angajullersaat aprilimi meerartaarnikuugami erninnguartaarluni. Taavalu aamma uima imaat. Qatanngutai, ilaqutai, ilaquttagut. Ilulissani juullisioriarlutik tikinniarlutik. Taava assut pissanganarpoq. So. Ilulissani peroriartorputit. Taamani juullisiortarneq qanoq eqqartulaarsinnaava? Juullisiortarnerput eqqaamasaqarfigivara aanagigaluara, 11-nillu ukioqartunga qimagunnikoq eqqaamasaqarfigilluartarpara. Ullaaralaannguaq juulliaqqami, juulimaajusaarluni juulimaat pikisimalluni aqqusinik ikaartarami. Taava qatanngutigiillu taava igalaani utaqqillugu marsertarpugut. Taava poorsuarmik nassarluni tassa ikaartartoq. Assut nalunatigullu uatsinnut isertartoq. Taanna assut. Taavalu aamma meeraalluta juullimut pikisarnigut anaanarput illup iluani pikinikkaarujussuugami. Torersoq, tipigitsoq, juullimut tassa juulli ungasinnerani pikilereertarluni, iingarsiorluni, asaalluni. Taamatut taavalu juullerpaluttunik tusarnaarneq. Iluatarujoorneq, ilorrisimaarneq. Tassa iluaqutigisaqaakka nammineq meeraqalerninni assut taavalu qanoq toqqissisimatigisumik juulli orninnissaa qilanaarluni, qilanaarutissaqarluni, kialaaq asaneqarneq, illarasaaq, erinarsorujooq. Taakkua assut uanga pingaartissimavakka ingerlateqqissallugit. Taakkua tassa soorlu ulluni makkunani atorpagut. Soorlu isinngilaatsiartusi, erinarsoqattaarpugut juullisiutini mikrofonilerlutik appisimaaqattaarput ilakka. Kaangiaralioreernikuuvugut, Suli avannaanut nassiussassanik kaangiaqqanik sananngilagut, taakku aamma sanassavagut. Decembarip qaammataa aallartikkaangat raatiukkut tussiutit erinarsoqatigiillu juullerpalaartunik atuisut tusassallugit qilanaarineqartaqisut tusarsaaleraangata soorlulusooq eqqaasittaraatigut pisimasunik nuannersunik. Else Marie aamma juullerpaluttumik erinnamik puiguikkiussaqarpoq. Juullerpaluttut nuannersorpassuit nuannaraakka, meeraaninniilli aamma tamakku kalaallisuut tusartakkakka. Nalinginnaasorujuit tassa nuannaraakka allatulli. Kisianni immikkuullarittoq oqaloqatigiikkatta juullisiummik, juullerpaluttumik eqqaamasannik suna nuannersumik imaattoq. Assorujuk eqqarsaammerama assut utersaarlunga. Taava eqqaaleriasaarpara, ai, kasitsit porniugallarmata taamanikkut, Julius qallunaat juullisiut ataatarput qallunaajugami taava qallunaatut aamma juullisiutit tusarnaartaratsigit aamma kalaallisut. Tamaasa inissaqartillugit. Taava taanna Spillimadingadingadu, spillimadingadu. Taanna iseriasaarami atiilu puigorlunga kikkuuppamma. Paasiniarlugit, paasiniarlugit, paasivakka. Tusarnaaqattaarpakka ullut kingulliit aamma taakkua. Qatanngutinik sianeqattaarlunga, Qivi alianaak. Massa Aqqaluaq qiangujoorluni allat. Alianaangaarami. Juullikkunni ataatsimualaarnermi nerisassat pinngitsoorneqarsinnaaneq ajorput. Ilaqutariit assigiinngitsunik nerisassioriaatsinik ileqqoqartarput. Else Mariallu sassaalliutigisartagai tusalaariartigit. Nalinginnaasumik allarpassuit assigalugit Anna Stein nerisarparput, taava aamma Savaquttoraa nerisarparput. Taava periarfissaqartillunga aamma, periarfissaqartilluta Tuttu Quttoraa nerisinnaasarparput. Ukioq mannalu taamaasiussuugut animma nassippaatigut qerisanik, nammineq pisaaminik. Else Marie inuunermi affaa sinnilaarlugu ingiaqatigisani Anton Petersen ukiut 24-ssaat ingerlappaat. Qujanartumik assigiinngitsugut. Soorunami assigiissuteqarpugut aamma, assigiinngitsuteqarpugut. Assigiissutigisorujuuarput immaqa, soorlu positiviuneq. Taava nuannaarneq, illarusussuseqarneq. Qanilaarneq, qanilaartuuneq, taanna assigiissutigisorujuusarparput. Taava nerisaninngaanniit aallartikkutta assigiinngissutigut tassaniippoq annertoorujorujussuit. Nerisagut mumigarluinnaaniipput. Perorsaariaatsit tungaatigut aamma assigiinngitsorujussuarmik inissisimavugut. Assigiinngitsunik perorsagaangatta. Uiga allatut, uanga allatut. Tassuunakkut assigiinngitsoortarpugut. Kisianni naapiffeqartuaannarpoq. Eqqartuilluta ilaatigut immaqa aamma eqqartuingaartariaqarnerluunniit ajorpugut imminnut ilisarisimanermut. Qanoq, kommunikeerertarnerput, kropssprogilu immaqa tamakku tamarmik oqaluttuartarami. Taava imminut ilisarisimanermut nanisarpugut, oqaaserparparpassuit assortuunnerillu ilaatigut pinngikkaluarlugit. Sunamita nukittoqutaasimava ilissinni ukiut taama amerlatigisut, 17-inngulersut katisimanissinni? Uanga immaqa naammagittartuunera inuttut. Tassaniinnerpaasorisarpara, inissaqartitsinera. Aamma ilinniartitsisutut immaqa tunuliaquteqarnera, inulerisuunera aallaavigalugu taavalu. Taanna peqqutaaqataanerusarunarpoq. Naammagittarsinnaassuseqartoq aamma utaqqisinnaassuseqarlunga. Assigiinnginnitta tungaatigut. Christmas night. Ilaqutariit Petersenikkut inaat kaageerarsunnialaarpoq, kialaarluni pisatsersorluarsimallunilu. Pisarnermisut juullimut meerartaat kaageeraliorput. Taakkuli namminneq pissarinngilaat. Soralussamut nassassavai Dennisip Ilulissanut juullisioriarniarami maani ilinniartuugami. Christmas! Ilinniartuunngorniarluni. Taava ukua tassa aanaminnut kaagiaraliaat Ilulissanut akuukkumaarput. Juulliaraq aqaguaguppoq. Meeqqaniit utoqqarnut ulloq qilanaarineqartaqisoq nalliutilerpoq. Meeqqat ullaaralaakkut iterissaminnut qilanaartaqaat. Pinnersaatit oqaluttuassartaqaqisut oqaluttuassanillu pilersitsisartut arlaqartaqaat. Else Mariap juullikkunni nivingatittagai immikkut inuttaannut isumaqarputtaaq. Juullikkunni pisattat uummataasa uanga pingaartittorujussuuakka taavalu inngilinnguit assorujuk. Juulimaajorannguit uku aanaakkut aataakkut assut nuannarisarpakka pisoqarpalulaartunnguit. Taavalu aamma soorlu assigineqarpallaanngitsunik nuannarisaqartarama uanga. Kusagisaqartaraluarpunga, soorlu kusagigukkit nalinginnaavallaalaarput. Taava qanormi allatut uanga immaqa nuannarinerulersinnaavakka. Nammineq sanasinnaanerlugit eqqarsaat siulliit takkuttarpoq. Nammineq sanasinnaavara taanna. Taava nammineq sanasinnaasutut misigigaangakku isumassarsiorfigalugu taava misilissuara. Imaluunniit puiuinnassavara. Allarpassuit assigerusunnginnakkit tassami. Taanna uanga eqqarsaraangama soorlu qanoq allaanerussusermik eqqarsaleraangama tassa tunissut annerpaamik nammineq uanga pigisorisartagara tassa namminiussuseq. Namminiussuseq tunissut annertoorujugami tassa allaanerussuterput tamatta immikkuullarissuserput taanna uanga ataqqisorujuusarpara qujanartumillu aamma uima aamma taanna ataqqivaa. Soorlu ila ininnguatsinni nammineq pilersitaannangajannik assiliaqarusuppunga. Inngilinukua ukiut kingumut qassit immaqa qulit missaanni immaqa. Tassanngaannarsuaq aamma nuannarilernikuugakkit inngilit sului. Tassanngaanniit immaqa sulut tassa aamma aallartisalersimassapput. Sulut. Oqittumik misiginaramik oqittut taavalu minguissuseq annertoorujuk inngilinnguanik takusarakku. Tassa iluarluni. Taava uummataasat kingumut eqqaasinneqarsinnaanera tamaat uterlugu tassa uummataasat nuannariuaannarnikuuakka. Immaqa aamma asanninneq kialaarneq tassaniikkami. Imminut ilisarisinnaasarama aamma taakkunani. On a snowy Christmas night, holly wreaths and hidden mistletoe, symbols of the season's might. Joyful faces everywhere you go. Else Mariep qalipaarujoornera tikeqqilaassuarput. Meqqunik titartaasarnera arlalinnik nuannarineqaqisut qanormita inuttaanut isumaqarpat? Nuannarigaarakkit tassa nammineraasiit tassa nuannarigakkit qanoq isillunga taava pigiuaannalerlakka. Immikkuullarilaartumik pigerusuppakka. Taava tassa taanna una titartartagara 2016-imi eqqaamavara siulliit sanallugu. Detaljereqarpallaanngitsoq. Taama ineriartuaarluni tassa taamaasilluni pilerpoq. Nuannarilernera, pigerusulernera, qanoq isillunga pigiuaannalersinnaavara. Taava tassa Elma Design taamaasilluni tassami ateqartariaqarami ila. Elma Design takkuppoq, pilerpoq. Siorna Danmarkimiikkatta uumasuusivimmiilluta angalaarujoorluta assut iluarusullunga tipaat, assut nuannisarlunga, pisulluta tassanngaannaq ingerlaffinni nakkariartuaarusaarami sulunngua saannullu tulluni. Taamaallaalliuna qujagama qujanaq tigullugulu. Taava tassa Københavnimi aamma inuit angallattut akornanni inuppassuit ingerlaarfiini aqqutissanni saaqqeqqinnaanneeriasaartarput ila inuit qassit aqqusaareernikuusaat saneqqullugu. Taava aqqutissanneeriasaartarluni tiguneqarsimanani soqutigineqarsimanani taava tassa tigujuaannaavittarpakka nassaaraangama naammattuigaangamaluunniit. Tassa imannak misigisarpunga, tassa paarineqarlunga najorneqarlunga. Taava soorunami aamma googlilaarnikuugakku qanoq isumaqartinneqartarneri. Tupaallaatigilaarlugu tassa taamatut aamma uanga misigisarama. Paarineqartunga, kisimiinngitsunga, taavalu kiffaanngissuserujorujussuaq, oqitsoq. Namminiussuseq. Tassaniittutut imaat. Soorlu uangaqqissaat ilisarisarpakka. Eqqarsartariaaseralu taanna. Tassaniittorujussuorpasittarama. Neriuppunga sineriammiut kalaaleqatikka tamaavisa juullip tipaattunnartuanik, nuannersuanik, pilluarnartuanik, sumiluunniit juulli ataasiummat qanorlu inuttut inissisimagaluarutta, tamatta akaraqatigiilluta, tamatta imminut inissaqartilluta, tamatta imminut ataqqilluta, juulli tamatta atorumaaripput. Taanna assut kissaatigivara kalaaleqatinnut. Ai, qanoq. Aamma. So. Ai. Aanamut apuukkumaarpati Ilulissanut. Ilaa, ilaa. Juullisioriarnissarlu. So, illuama. Juullisiorluarnissarlu sinnillu kissaappatigit. Torrassuaq. Qujanarsuaq. Ja, illinnguarlu. Naggueqatigiit inuit akunnitsinni Issittormiuneq ilisimalluarparput. Naapikkaangattalu ilisareqatigiinneq inooriaatsitigullu paaseqatigiinneq misigisarparput. Ilisariinnarnatali oqaatsitigut, ileqqulersornikkut, nerisaqarnikkut, pissusilersornikkut, kinguaariinnilu ingerlateqqinneqartartutigut assigiiffeqartarluta. Qaammammi uani ilaqutariit ikinngutigiillu ataatsimoorfianni naggueqativut tusalaarnissaat kissaatigisimavara. Atagulu inuulluaqqusisut takulaariartigit. KNR, qujanartumik, uanni piveqartittigunarasi, maanna Isullutaujunga CBC-kkunni Eqqanajasuungajunga, Tavsunnimi oqartioqattartunga Naalautikkut. Quviassuviuniartukkuluulermimmat, Jiisusiu inuuvinga naliunersiulaalermigattagu takunnaartunut. Taavani Akukitsumiunut, Greenlandmiut, tusaagussi Merry Christmas. Juullermi pilluaritsi. Merry Christmas to you all from Maina Isulutaq here at CBC. I'm a host for Tavsunni, radio host. Have a Merry Christmas and a Happy New Year. Qujanarmik, qujanaq. Inooqatikkai Madeline Alakkeriallauvunga oqarti CBC televisakkut pivalliajunik tamaaniiqalunni Nunavummi Canadami. Ilisariaajagarpunga qai Tujaat ingertioqatauvunga. Quviassunnaulaalermi tillugu inooqatikka Kalaallit Nunaanni eqqaamavakka ikaalermiguttalu ukiormut nutaamut inuujutigut eqqaamaniarpavut taikkua ilanngartuvinikului tamaani aqqaaguujumi. Uummatigit Paqqiaulin. Qaanaarmiunngulauqtumi ukua qalaugatta Martha Aronson Alakkeriallak, Marthaup ilagit Qaanaarmi namilimaarlu tamarmik iqippakka. Aammalu ningautaavut Jaqqa Petersen, erngutarma Saili Arnaapiup ataataga, panimma Natashaup peqatia. Ilagit tamarmitsiaq Quviasuvvimmi quviasoquvavut. Juullimi pilluaritsi tamatsi. Merry Christmas! Maanna ukiortartormi uammut tukili katimaneq, aamma quviahunneq, naglinneq, quviasugitsi, quviahunnami, aamma uploqatsiaritsi. Hello, uvanga Thomas, Thomas Yanguti Johnston, oqallakvigivassi Montrealmi, Quebecmi, Canadami, oqalutigumatuinnarpasi kalaallimmiunut, Quviasuvvimmi quviasunniarpusi, Merry Christmas, Canadami inooqatikkai.